Othocho bo norokno ha tubui ri mannai de? Nokni bagwi kaisa bata twi ri phai mannai de? Nokni bagwi rega kaham twi ri phai mannai de? Norokno tasing bai sai thangma hai oro weaving center khulok ri mannai de? Silai machine prosikon khulok ri mannai de bo? Norok sala. Saboni kok bai norok chada rohor? Ang sao, Patal Koina chada thumna khe sadi, nwng chwngno sorkarni tamo twi ri phai man? Chini Ranabir Debbarma ri mano, ang ri mano, o block ni somosto samungno ang bahai khe ri man? Ani sorkarni BAC chairman Ranabir, ani sorkarni Sikha Montri Ratan Lal Nath, ani sorkarni Mukhyamantri Biplab Kumar Deb, ang o sorkarni no khoroksa samung tangnai adong, ang sakai borok kok khnao. Tini Patal Koinani logi thangwi, tini rajani logi thangwi tamo mannai? Raja simi se bumung, bo tamo ri mannai? Sorkarni madhyome kendro hoite phaio. Kendro hoite rajyo sorkaro phaio. Rajyo sorkar hoite block o phaio. Block ni madhyome borok rokni nukhung nukhung borok o. Kom se kom abono sibai de khajani takhuk tei bukhuk chong. Sudu ha jati. Hano banchi rinai raja sipu. Jatino banchi rinai khai Patal Koina sipu. Je somoyo chwng rajniti khai phuru bo madhyamik ridorok ani thani o party ni puila membership nao Patal Koina. Takha bosi jottoni netri kotor, bosi hano mwthangnai phu. O jaga tongo. Kaje tini jara ancholik dol khainai rok nango. Teibo saima khe chwng nungjaknai thai thanai chini o 22 mas sorkaro chwng chini Lephungo block under o chwng nok koita rikha, nok hinjagwi twi nok deep well hinjakha o jaga o charta deep well. Tabuk tei waisa phainai bosoro tei koita rijaknai abo chini plan khaijak. Jate khaiye joto parano twi mana nangnai, joto parano current mana nangnai, joto parano lama kaham mana nangnai. Tini current government phaimani yagulo CPM sorkarni amolo kaisa kaisa current manani gakai, kaisa kaisa khuti sogina gakai, CPM ni chairman ni loge loge ma khabrumo, hai khe CPM ni neta ni loge loge ma khabrumo, hai khe janda ma rwmo lal janda, er pore se nwng manwi maya. Tabuk chini government phaimani yagulo keboni janda bo romna nangliya, keboni neta ni loge bo khabna nangliya, je chini slogan, "Sabka saath, sabka vikas, sabka biswas." Aboni onusare no, a somai ni onusare tabuk para para current, twi joto thangwi tongo. Tei phai tongo chini scheme kaham kaham, je scheme phai no nichoi manai. Chwng tei phai tongo jemon koi bagan, narikela bagan, nini thalik bagan, mo hai bibhinno chini paharo ba tila rok khali kwbangma tongma, jara jara tila khali tongma jaga rogo.